Kan dungzarh kha milai sersiamnak thu kha kan sim ih, milai thu kan sunzom sal ding ih, tu cu milai tluksiatnak thu kan sim ding. Bible sungah hin himi copy kha a ngah nan um maw, tu ih um ah hin a siar nan um maw? Pakhat nan siar maw himi? Himi Bible sung nan siar duh khalle hitawk sungah tampi Bible sungah milai sersiam thok ihsin an tluksiatnak, cun milai tluksiat tikah thlemnak pawl thu kha tampi um ih reference Bible zir duh taktak ah cun himi siar ṭha si. Cun Sare kio tuahmi khal kha a Google kan tuah ih cun himi keimah ih lakkhawmmi si pawl ih. Cunah khuitawk ram nan feh khalah Bible tlawng ziangvek khalah lengtlun ih PhD maw si maw, ziangvek tlawng kha revival maw si maw, Baptist Presbyterian maw ziangvek khalin himi hi Bible caan hman thlukmi si. Workshop ih na ṭuan dah kan um maw? Pakhat na ṭuan dah workshop ah? Ṭuan dah lo tio. Workshop ah a si lo le sizung ah te um dah kan um maw, sizung ah? Um maw? Sizung ah mi na lo, mi dam an, sizung an um dah maw, nan hmu dah maw, sizung ah? Um e. Annih cu dam duh ah man rat maw, mi dam tertu sawn an si lo maw? Motor workshop ah te mi na man, motor thar man rak ken maw, a siat tuah ṭul. A siat tuah ṭul si lo maw? Cunah cun workshop ah an rak ken ih motor siat tuah ṭulmi workshop ah an rak ken ven. Hi lengtlun ah hin kawhhran hi voi tampi cu mi fel mi ṭha hlir umnak dingah kan ruat ṭheu ih, kawhhran hi Pathian a ṭul hlir te, Pathian ṭulnak hlir a ummi, a siat zomi, minung a siat zomi kan ti ding, a tlusia zomi, Pathian hmaiah a famkim lomi hlir ah kan si. Himi tluksiatnak thu hi fiangte kan theih tikah kanmah ih nunnak lala seh, kan kiangkap minung dang pawl hnen khalah sehla kan nundan hi in hnaihnok lo ih kan zumnak hngettertu khal a si. Cun nitin ih kanmah ih nunnak khalah in hi minung ih tluksiatnak ziangvek a si ti fiangte kan theih si len, nitin kan nunnak ah kanmah le Pathian thawi kan pehtlainak seh, kanmah pakhat ih nunnak seh, cun kan kiangkap minung thawi kan pehtlainak khalah ziangvek si ti fiangte in bawmtu si. Cun minung tluksiatnak cu Evi le Adam ih tluksiatnak sin a thok ti cu Bible sungah kan siar ringring ih kan zaten kan thei thluh ding ih, Genesis bung 3 sungah thlemnak ihsin a ra ih, sual thlemnak Satan hnen ihsin a ra ih, Evi hnenah thlemnak ra ih, Evi hnen tluksiatnak thleng ih, cun tluksiatnak hnuah thihnak a thleng ih, cuih thihnak cun leitlun hmuahhmuah sualnak a lut ti kan hmu ih, sual man cu thihnak si. A si, sual timi ziang si, za sim thei sual? Pathian duh lomi. Sual na tuah ṭheu maw nangmah nunnak teh? Ziangha Pathian sualnak na tuahmi? Cun minung tluksiatnak kha sual timi cu ziang si ti le, Pathian ih tumtah thawi a mil aw lomi, Pathian duhnak thawi a mil aw lomi, Pathian mizia thawi bang lo, Pathian duhdan thawi si lomi pohpoh cu, Pathian a tuah vek si lomi pohpoh cu sualnak si. Kannih kan tuahmi cu minung lam pan si zu kan in tam deuh le kuak kan fawp maw, hi mithmuh thei sual kan tuah deuh, sual cungah kan ruat ṭheu si lo maw? Cun midang tla khi an rel nan thei ṭheu ding. A khi pa cu zu in a sual tuk aw, khi khawm kha khawm dah lo, a sual tuk aw kan ti ṭheu si lo maw? Kha leitlun minung lam ih nunphung, leitlun nunphung dan ih sual kan timi si. Cun a cozah dan in cu speed limit khi motor na mawng men khi sual a si lo ih, anmah speed limit 45 an ti, 45, 45 tlun na mawng si le cu sual a si, si lo. Palik an lo kai thei. Kha kha zu in kha sual an ti lo, sinain lamzin parah motor sungah zu na in si le sual a si zo. Lo le Walmart vek ah public intoxication an ti. Zu na ri si le kha kha kaih theih ni si zo. Cun zu na ri hmanah a in sila ri in Walmart vek na feh hmanah khan kaih theih ni si zo kha public intoxication. Hinah sual timi hi fiangte kan zumnak ah fiangte kan theih hnu ahcun hi sual timi khal hi kanmah nunnak in lamzin fiangte kan thleidan thiam hi thupi zet. Sual timi cu Pathian thawi a rem aw lomi tumṭhel a si. Pathian ih, Bible timi cu sin is missing the mark. Pathian ih a sersiam vek ih a um lomi, a tumtah vek ih um lomi pohpoh kha sual a si. Nang le kei kha kan Pathian ih in sersiam san vek ih kan nung lo pohpoh sual a si. Zu na in lo, kuak na fawp lo, zianghman mi siatnak kha na rel lo, pakhat te hman sualnak na tuahmi um lo leitlun zohnak cun. Sihmanhsehlaw Pathian ih a lo sersiam san vek ih na nung lo kha sual a si. A fiang maw? Cu a tuah lo cing kha, zianghman tuah lo cing sual a thei maw? Thei. Cun kan tuahmi lala khalah cun a sual thei, kan tuah lo khalah a sual thei. Cun a sual timi fiangte kan hmu nan Pathian ih a tumtah vek, every second, second pakhat te na nun sung thawn a thawn maw, Pathian ih a tumtah lo vek ih a simi pohpoh cu sual a si. Cun a si, hi tluksiatnak kan ti tikah hin, minung ih a tluksiat tikah, khai Pathian in lei le van a sersiam ih, hi minung a sersiam ih, amai tumtahnak hrangah a sersiam ih, a tumtah, a thu hnuai ah nung lonak, disobedient, thulun lonak kha sual hramthawknak a si. Pathian thu vek ih nung lomi, a laifang ah thingthei rah kha ei hlah uh a ti, thingthei rah nan ei le nan ei ni lo nan thi ding a ti. A thingthei rah ah khan a sual cu lo, Pathian thu ngai lonak sawn ah khan sualnak a si. Curuangah cun Bible sungah voi tampi cu kan ti, biaknak lam khalah kan zuam nain, biakinn sung ih cangvainak program tampi cu ṭha kan ti, kan zuam zetzet. Hlasak kan zuam, praise and worship maw, rawl ul maw, thusim maw, mi hmailang maw, peknak maw, thil tampi kan zuam zet nain, kanmah thawi a pehtlaimi Pathian in thulung ding ih in retnak kha thu kan lun lo tikah, khami kha sual kan nunnak a lang reromi a si. Nauhak in nu le pa ih thu lun lo tikah, ziangtluk in Bible zuam in Bible tlawng ah kum 10 PhD ka ngah sehla, a nu le pa ih thu a lung lo si len thil ṭha zo. Nupi nu khal in a pasal a dokalh si len, kohhran member khal in an pastor, an church leadership an dodal si len, cumi cu sual si. Nauhak khal in an u, anmah le u pawl systematic ih thil a ummi an dodalnak kha, kha cu Pathian hmaiah sual si zo. Cuvek thawn cozah khal hi Pathian ih thuneihnak ih retmi si. Cuti khan cozah hmuahhmuah an dik thluh tinak si lo. Dan hmuahhmuah an dik thluh tinak si lo. A dikmi le khami cozah a dan ding lai pawl dokalhnak kha cuvek thotho sual si. Cu mi in in hmu maw hmu lo ti kha si lo, Pathian le kanmah hmaiah sual timi cu a hrampi bik cu Pathian ih thu a retmi, leitlun pumpi hmuahhmuah ih the sovereignty of God ti Pathian thuneihnak huam hnuai tu tiang hi a um rero laifang a si. Cun ahcun kannih cun Pathian hi kan biak tikah hin, khi hlapi a um ih Pathian hi kanmah thawi pehtlaimi, Pathian kan biaknak hi biakinn ah kan tuahmi, mi hmai hla kan sak, thla kan cammi pawl hi Pathian lungawi zet ding kan ruat ih Pathian a duhmi cu amai thu ih nun a duh. Curuangah cun obedience better than sacrifice a ti. Thulunnak tel loin thawinak hmuahhmuah hi Pathian hmai tenum men cu. Cu thulunnak, Pathian thuhnuai nung lo hmuahhmuah kha sualnak a hrampi bik cu si. Curuangah cun tluksiatnak, milai tluksiatnak te cu thulun lonak a si a thawkmi si. Curuangah cun zohhnik uhla khuitawk khalah, kanmah thawi a pehtlaimi Pathian kha tu ahcun Pathian thu kan lung lo timi kha amah hi leitlun minung vek kan hmuh thei lo ruangah kanmah kan hmuh theimi Pathian, mit ih kan hmuh theimi kanmah tlunah thuneitu ding Pathian a tuahmi kan nu le pa innsungsang ah, cun tlawng ah kan tlawng saya te, a cozah lam ah cozah hnaṭuan, CMC pa kan upadi pawl, kohhran sungah sile kohhran upa roreltu le pastor maw kohhran hruaitu, khami rorelnak hmuahhmuah kha Pathian ih thu kan lun lonak kha cumi a langnak sawn si. Kan dodal tikah khami pawl kha Pathian ih a thuneihnak in uk duhnak, systematic in innsungsang nupi pasal pehtlaihnak hmuahhmuah khal kha amah Pathian dan hnuai ah nun sawn kha, cumi hmuahhmuah dokalhnak kha Pathian amah kan dokalhnak si. Ziangtile Moses an dokalh tikah kei in dokalh a si lo, Pathian nan dokalh a si. Cun mi Pathian dokalh timi, minung tampi kan dokalhnak hi voi tampi cu Pathian kan dokalh timi voi tampi kan thei lo ṭheu. Cumi hi ṭihnung zet minung kan tuah ringmi. Cun Evi a rak tuahmi kha amah ruangah cun theirah ei kha ṭha ko e. Sihmanhsehla Pathian dokalh ah a rak ruat aw lo cu khai theirah ei kha maw? A thulun lo kha. Ziangtile a ṭha sawn tiah ruahmi kha a rak tuah tikah amai hrangah sualnak a si. Curuangah cun himi hi, sualnak kan ti tikah kannih cun zu in le kuak fawp le khi khualak ih lanbi zuri pawl khi misual cungah kan ruat ih, hi upa thu elnak, kohhran sungah kohhran thu relsiatnak, dodalnak, mithangsiatnak pawl hi ngai pawimawh lo zetin kan ruat ṭheu sawn cimi a nep cungah kan ruat ṭheu. Cun hi pawl hi very dangerous, ṭihnung taktak, Eden ih Evi tluksiatnak, sual a hramthawknak cu thulun lonak, simfiang tummi cu sual timi kha ziang a si, thulun lonak, Pathian ih tumtah lo vekin nun kha sual a si zo. Mah thu tete paih caan ah tuah, paih lomi tuah lo, mai duhmi tuah, duh lomi tuah lo kha, cumi cun kha sual tinak a si. Kanmah minung lam ih ruahnak ih nunmi kha. Asile kan sualnak in ziangtluk tiang a siatsuah timi kan zoh ding. Motor accident tong nan um dah maw? Rem theih nawn lo ko ih siat tong nan um dah maw? Rem theih lo ko, zahom. Motor ka. Zaho tong dah? Na motor siat thluh maw? Nan hlon. Ka pa ta tong ve si lo maw? Na hlon zo na motor kha? Hlon ṭhi lo. Cun minung hi khai accident kan tong ka ning, Eden dum ah accident kan tong e. Accident khan ziangtluk tiang siatsuah nan zum? A pumpuluk a siatsuah thluh. Cun himi an liberal theology an ti, leitlun ih liberal Christian pawl maw? Kan zumnak le evangelical pawl zumnak danglamnak bik pakhat cu tui Evi le Adam ih tluksiatnak sual ruangah kannih kan sual tel lo an ti. Bible vek an zum lo. Cun naute suak thak pek cu misual a si lo ih a thianghlim ih a nunnak ih an zirh dan vekin a nungmi si tiah an ti. Cun Bible ih ti kan hitawk ih in simmi sawn cu ziang si ti le mi pakhat sualnak ruangah leitlun ah sualnak lut ih cuih sualnak cun ziangtluk tiang siatsuah ti a si le kan khuaruahnak khal hi a siatsuah, kan duhmi khal hi a siatsuah. Kan duhnak, kan thinlung, kan khuaruahnak kha siatsuah, kan thlarau khal siatsuah, kan taksa khal, kan pumpuluk hi siatsuah thluh. Total depravity in ti cumi cu pumpuluk saling let thluh kan si Pathian hmaiah. Cutikah kan khuaruahnak khal kha a dik maw, tu lai ahcun kan khuaruahnak hi a siat thluh lo ti an ruah ruangah minung lam ih kan ruahnak in thil ṭha timi parah hnatawknak kha a ra suak thei. Cu Pathian simmi cu, Pathian thu Bible in simmi cu, khai tlak accident, Evi le Adam ih Eden dum ih accident kan tonmi sualnak cun hi minung ih sinak pumpuluk hmuahhmuah ih a siatsuah thluh ih a saprawp thluh ih Pathian mah lak ding tlak um nawn lo. Total damage a si. Cun insurance khal le pek tuah ṭhat thei nawn lomi total damage kan si minung hmuahhmuah ih. Cutikah a pakhatnak cun kha Pathian in nan ei ni lala nan thi ding a ti si kha, an thi maw Evi le Adam kha an ei ni? Thlarau a thi. A thlarau a thi ti ziang cu na hmu. A pehzomnak cat. A thi ti tikah minung khi a thi tikah a taksa khi a um lai maw? Kan tham thei maw? Sinan ziang so a thi kan timi cu? A thlarau thawn kan pehzom, kan biak thei nawn lo si lo maw? Kan pehzom awknak a cat cu si lo maw? A thaw suak. A thaw suak, a thaw thi si ke si tio. Kha vekin Pathian in Adam kha ra hawl ih, Adam khui ah na um a ti kha si lo maw? A thi cu biak ding um ding sawm. Ziang ha biak san. Pathian cu a thianghlim tikah, mithiang, Pathian cu a thianghlim lomi sual thawn um tlang thei lo tikah, Adam le Evi kha an sual ve tein Pathian thawn an pehzom awknak nunnak cu cat zo, thlarau lamah thihnak si cumi cu. Cun taksa an ten thi maw? A leh hnu an thi si lo maw? An rung thi, Evi le Adam kha sun um tu fa, thi lo ah sun um ding si. An thi, taksa khal, taksa thihnak a suak. Cuih tlunah a hrinsuahmi cu khai kan tluksiat ruang Pathian in kan khuaruahnak le kan thinlung kha in kilhimsak nawn lo tikah, hi a tlusia zomi kan thinlung kan khuaruahnak cu Genesis bung 6 sungah ziang ti, minung ruahnak hmuahhmuah cu sualnak lawnglawng khat ruangah minung ka tuah khal hi ka sir aw ti. Cun Pathian ih mizia, Pathian ih thinlung put, Pathian ih duhnak le minung ih kan ruahnak, a tlusia zomi kan ruahnak ih a suakmi hi a kal aw lellel um tlang thei si lo. Kha a fiang maw? Kan thlarau thihnak ti, kan taksa thihnak, kan thinlung duhmi pawl siatsuahnak, kan khuaruahnak pawl sualnak pawl maw? Kan pumpuluk hi saling let thluh kan sinak si. Curuangah cun Isaiah sung khal a timi cu minung ih ṭhatnak bik khal hi puansa hnawm hnop hnol a sia bik, zianghman lak tlak lo, ten umza si Pathian hmaiah cun tinak cu. A fiang ti aw, saling let thluh, total depraved, totally depraved an ti Mirang ṭawng cu. Cumi cu kan sinak si. Cumi cu kan thei fiang hnu ah cun nitin kan nunnak ah hin a thupi zetmi cu kanmah taksa ih a nungmi hi kan tisa, kan thinlung, kan khuaruahnak kha cutluk ih a sia zomi si ti fiangte kan thei fiang lellel ahcun kan hum rero ding maw? Hum rero tlak nawn maw? Tlak maw? Tlak lo. A lamzin khuitawk in fehpi ding ti fiangte kan thei si cun hi taksa tisa cun thihnak ah lamzin a feh reromi si ti kan fiangte kan hmuh a si cun hi leitlun in kan nundan ding khalah tampi khua in ruat thiamtertu a si. Curuangah cun Jesuh in ziang a ti ti le, dungthluntu, keimah dungthlun duhtu cu amah ih duhnak tanta sehla, amah ih duhnak tanta thei lotu cu ka dungthluntu in tlak an si lo ti. Ziangtile kanmah tisa ih a duhmi cu ziang si ti le Pathian thawn a kal aw, Pathian duhmi thawn a kal aw ring. Kan tisa ih ṭha kan timi cu Pathian ih ṭha timi thawn a kal aw ring. Curuangah cun kanmah ih duhnak hi tanta in ka dungthluntu si hai seh tinak si. Curuangah cun nitin kan nunnak ah hin hi tluksiatnak, Evi le Adam ih Eden dum ih a tluksiatnak ruangin kan ziangkim hi tluksiatnak ah kan tlusia thluh zo ti fiangte kan theih hnu ahcun Kan nitin ih nunnak hi leitlun ah kanmah ih siatsuahtu bik cu a tlusia zomi kan taksa, kan raltu bik cu kan taksa a si. Kan tisa, taksa kan ti te, kan tisa nunnak si. Cun Pathian in in hmuh dan. Nitin nan nunnak zo ih hmuh dan ha thupi bik in nan ruah? Pathian, ka ngai maw? Hnipuan na hruh te zo ih hmuh dingah so na hruh? Pathian hmuh dingah, minung hmuh dingah? Zo ih hmuh dingah ha cei na cei awk cuang mawi bik in na cei awk ṭheu? Ziang a? Zo ih hmuh dingah? Zohman lo hmu lo sila nangmah lawng um awla tuihsun na hruhmi vek kha na hruh ke maw? Na cei awk vek kha na cei ke maw? A hrekkhat tla cu inn nan um ahcun ti tler tler, hmai hman phiam um aw lo vek i sun ni tlak um nan um si lo maw? Um. Fala len ding cun ṭha bik kha voi hnih voi thum sawm hriam le lo si lo maw? Tuihsun ah tlawng ah puai ci, puai kawng kan nei ding si lo le party kan nei ding cun mawi taktak i kan hruh ṭheu si lo maw? Kan nunnak zo ih in hmuhnak kha a thupi bik ti si lo cu Pathian ih in hmuhnak in lairel si lo maw? Lamzin par a fehnak, gas station ah mi um pawl in an lo hmuh dan in na nunnak thleng maw? Lai an rel thei maw? Rel thei lo, tiah nan care ding um lo cu si lo maw? Si lo le, sinan hnaṭuan na va siau tikah cun hnaṭuan na siaunak na boss pa a lo hmuh dan kha thupi tuk si lo maw? Hi pa lo zoh tikah hnaṭuan siau tla in ti, American professional HR pawl in hnaṭuan siau ding an ra lut tikah khin an ti. Voikhat hman kan biak hlan in 100 ah 60 in 80 karlak cu kan thei zo an ti. A ke khat, Kawl ṭawng cu a ke khat kan thiam kan ti ke cu. Curuangah cun a ke khat an thiam tikah na hoiher, na mitmeng, na mit ziangtluk na ṭhep cak maw cak lo ti tiang maw? Cun na ṭong tikah na hmai ziangtin a um, cuihsin na kut na ke ziangtin na ret. A hrekkhat cu kan Kawlram mi kut tla kan bawm ṭheu cu mi kan biak le. Culo mi kan biak le kan lu kan kun cu. Cun U Than Hrang na ti ṭheu, Kawlram kan um lai rak cah ṭheu. Mi cibai nan buk le nan a mit rori nan zoh ding Mirang pawl ve an ti. Kan i cin cibai le tin a thuai lam kan zoh cu. Nunau cibai tla cun mi in hmu, in thei sual pang ka ti phan um tiah. A hnuai lam mi mit kan zoh ngam lo kan i cu. A hnuai lam kan zoh ringring cu. Cun kan biak awk khale. Cun ka sim duh san sawn cu leitlun ah zo ih hmuh dan ha thupi bik ti le Pathian in hmuh dan thupi bik cu. Kanmah le kanmah cu a ṭha zetin kan ruat, kanmah ih unau sungkhat le kanmah ih fate cu naute cu kan cawi tikah, sualnak nei lo, a thianghlim tuk, a ṭha tuk, thil sual pakhat hman tuah dah lo kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian in in hmuh dan kha a thupi sawn mi si. Amah in in hmuh dan vekin amah in lairel cu kan parah Pathian in. Hinain Semtirnak bung 3 cang 23nak kan hmuhmi cu hluan 4 ah khak tuar kan si, khakmi kan si. Khakmi umzia cu roco thei lomi, roco ding nei lomi kan si kan i. Pathian hnen ihsin kan ro hmuahhmuah, Pathian ih ro in pekmi hmuah khalah kan sung thluh zo. Kan tluk siat tikah kanmah taksa a siat lawng si loin, Pathian thawi kan pehtlaih awknak kha a siat lawng si loin, kan roco ding hmuahhmuah kha kan sung thluh. A fiang maw? Pathian hmaiah ro kan co ding hmuahhmuah kha a hlo thluh, kan co ding kan nei nawn lo. Khak tuar kan si. Cun Genesis bung 3 cang 9 ah thlarau mithi kan sinak si. Nan thi ding a ti ve, thlarau mithi kan si. Cun Efesian bung 2 cang 1nak khalah cun cang bung tampi um ka rel nawn lo ding. Cuih tlunah Rom bung 5 cang 10 ah Pathian ih ral kan si. Curuangah cun biaknak lamah ziangtlukin kan taimak kan zuam khale Jesuh Khrih ah rundamnak co lotu pawl cu Pathian ih ral kha Pathian an be rero tinak si. Cang thei maw? Pathian ral in a ral in a ral a bia ti cu. Cucu si, rundamnak Pathian ah Khrih ah pehzomnak nei loin Pathian a be rerotu pawl cu an ral in, Pathian a ral in Pathian an bia tinak si. Ziangtinah Rom bung 5 cang ah. Cun leitlun ah universal salvation an ti. Leitlun Buddhist, Muslim, biaknak hmuahhmuah vancung ram ah kan kai thluh ding ti zumtu pawl tla Laitlang tla an um. Leitlun minung tampi an um. Cutikah himi ah Jesuh Khrih tel lo zohman Pa hnen an feh thei lo ti ven. A tlusia zomi pawl ih kan i Pathian ih ral kan si zo ruangah ziangti hman in Pathian thawi rem aw thei nawn lomi kan si. Cutluk ih a siatsuahmi kan dinhmun khal kha a siatsuah zo ih, kan ro khal kha a siatsuah thluh zo ih, kan khuaruahnak khal kha a siatsuah ih, kan tisa ih a duhmi kha a siatsuah, kan taksa kha thihnak si, kan thlarau khal kumkhua hremhmun ah Satan thawi feh dingmi. Cutluk ih siatnak kan parah hi tluk siatnak in a thlenmi si. Curuangah cun kanmah innsungsang sinak minung lamah cun kan u le nau sungkhat nupi pasal cu mi an relsiat le kan thinheng i, "Anih cuvek lawmam si lo pi, anih cuvek in a sual lo, cuvek lamlam ti lo ding," kan ti ṭheu si lo, nan thei dah maw ka thei lo. Nanmah khan nan ṭan dan nan thei. Kan duhmi cu kan pastor pa cu a fel si, a ṭha si. Cuvek lamlam a sual zik lo. Si lo maw? Kanmah le mah cun minung cun mi ṭha tiah ruahmi kan nei. Cun Jesuh Khrih kha mi pakhat in, "Ei, mi ṭha pa," ti le, "Ziangah mi ṭha i ti?" Mi ṭha timi leitlun cuai thlainak cun kan ṭhat man ah Pathian in in hmuhnak ah cun a ral a si linglet thluh, kan khuaruahnak, kan duhnak hmuahhmuah kha a siat thluhmi si. Asile nitin i kan nunnak ah, kanmah i nunnak ah kan theih fiang dingmi cu ziang si thupi bik ti le, himi siatnak kan theih fiang dingah Martin Luther in ziangtin ti ti le, Pathian in zianghman lo in zianghmanhmah a sersiam i, a ti. Zianghman lo ihsin zianghmanhmah a sersiam. Curuangah mi pakhat cu zianghman lo a si lai hlan lo Pathian in amah hmang zianghman a tuah thei lo. A fiang maw? Fiang maw? Zianghman lo na si lai hlan lo Pathian nangmah sung zianghman a tuah thei lo. Fiang tio. Curuangah cun, "I became nothing. I am just surrender." Keimah cun zianghman ka si nawn lo. Ka ruahnak kha lak tlak um lo, ka theihnak kha lak tlak um lo i, ka hmuhnak kha lak tlak um lo, ka pomdan kha lak tlak um lo i, Pathian Thlarau lawng ka sungah zero, keimah cu lawng lellel i, empty, self emptiness. Cumi lawnglawng Pathian kan sungah hna a ṭuan theimi si. Curuangah Pathian zianghman lo in zianghmanhmah a sersiam i, mi pakhat cu zianghman lo si lai hlan lo, Pathian a sung ihsin zianghman a sersiam thei lo, zianghman tuah ṭhat theih si lo. Kan nunnak ah a hmai cun cui zianghman lo dinhmun ah kan tlasia thluh zo ti kan theih fiang hnuah cun Pathian in kan sungah hna ṭuan theinak dingah sangka onnak ding a hrampi bik sawn cu si. Kha, asile nan nunnak ah, te nitin nan nunnak ah nan thin a na ṭheu maw mi in lo ti le? Na maw? Nan riahsia ṭheu si lo maw? Asile mithi khi an riahsia thei maw? Nan thin na lai si le cu nan thi hrih lo tinak si cu. A man maw? Kan tisa a nung tuk ruangah kan thin a heng ṭheunak si. Kan tisa thih hnuah na thin a heng thei nawn lo ding. Min lo thong le khat lam na tun men ding si lo maw? A thimi cun na thei lo pi. An riahsia thei lo pi a thimi. Mithi khi a tawh va si ta la riahsia ke maw? An sungkhat pawl lo an run ken lo to an lo thawi men ding na si lo cun riahsia thei lo. Curuangah cun, we became nothing to become something for God. Pathian ih hmantlak na si theinak nih zero na si lellel hmaisak a ṭul. Cu hnu lawnglawng ah nangmah kiangkap pawl khal kha tu kan ti vekin sizung ah midam an ra dah maw? Sizung um dingin? Ra lo. Sibawi ṭuan awla sizung ah mina na dawt na tuamhlawm paih lo i midam lawnglawng tuamhlawm na tum ahcun mi aa an lo ruat men. Motor workshop ah hna va ṭuan awla auto workshop ah motor siatmi na tham paih lo, a bal na tham paih lo i motor ṭha lawnglawng tham na tum sile cu mi aa an lo ruat ding, hlawhman na nei lo ding. Zianghman si lo maw? Curuangah kawhhran hi hmaisabik kan rel neta lam nan thei nawn lo, nan thei man nawn lo. Kawhhran hi Pathian ih workshop a si. Pathian ih sizung. Khai a sa linglet thluh zo, total damage, ka pai motor vek. Ka pai motor accident ih, pa khal tla accident dah kha. Total damage lak ding nawn lo, a pumpi hlon hlah. A phurh har har thawn, a va hlon man a har cu. Cumi tluk a siat zomi kha Jesuh Khrih in nunter sal ih, kan zate nikhat nikhat hnu ih rem sal rero mi kan si. Cumi na theih fiang hnu nangmah khal hi, oh, zero. Cunah cun na nunnak na thinnatnak ding um le Bawipa a ṭha ka va lungawi em, ka tisa ih run phom deuh deuh la, zero lellel ah keimah ah hin na thei ding um nawn lo khop in ka nunnak hi run namsiat thluh, tisiat thluh tiah thla kan cam, kan lungawi sawn. Curuangah harsatnak tongtu pawl nan lungawi sawn uh tiah Pathian thu in simnak a si. Amen. Mi harsatnak lung tuartu pawl lungawi sawn ti lawng si lo, thluasuak nan si. Hi tisa hi neh sinsin ding. Mi in lo cawimawi ciamco, lo upat ciamco tikah cun thinheng ding cu si lo nain fimkhur ṭul sawn. Tuzing tla nan mino pawl cu, Allah, an va mak ve. Nannih cun pitling tuk aw an ti. Cuti maw si, kanmah lawng kan um tlang ringring ih, kan phun aw rero si maw ka ti. Nannih cu kan lo daw tuk aw in rak ti rero. Min pawt te cu, si ngai ṭha ko ti hnih ziamzo ding si nain, thinlung te cun porhawknak a lut lo ding kha thupi sawn. Ziangte David siangpahrang kha lungpuk sung ih um lai ah Saul le siang ralkap pawl in an hual rero lai hnakin siangpahrang inn tlun ih hahdam zet ih um lai khan a hrangah ṭihnung sawn rak si. Na tisa hi ei duh lo zawng dinhmun nan um lai khan, hi na tisa hi zero a si ciami tlaknak ding na nei nawn lo. Zero na si le cu tlaknak ding na nei nawn lo. Naute hi tawkah um bang sehla, a tla pang ke ti na phang ahcun naute umnak kha a hnuai, amah naute umnak hnak a niam sawn a um tinak si. A fiang maw? Himi hi tangka retnak bawm hi hna a tla pang ke ti na phang sehla cu, himi hnakin a niam sawnmi hmun a um tinak si. Nangmah ih dinhmun kha na sinak kha hnuai ah na ret aw lo, hiti can hrawng na ret sehla tlak na phang ringring ding. Na hum aw ciamco ke nangmah le nangmah kha mi hin in ti tla pang ke maw, kan kawhhran tla niam pang ke maw, kawhhran kha hi zero si bottom ah. Tlaksiatnak ding a nei nawn lo kawhhran hi. Amen. Cumi thutak sawn cu si. Cunahcun hi ADV le timi tluksiatnak in kan pumpuluk hi a siatsuah thluh. Mi burpi kan si le, mi malte kan si khal le. Cumi kan theih fiang hnuah cun kan kiangkap ih ummi minung pawl khal hi an tlaksamnak hmuahhmuah kan hmuh tikah, ei, Pathian a ṭul si hi timi kan hmuh theinak sawn si. Amen. Cu lo si le, leitlun na zoh ahcun, leitlun hi na zoh ahcun, hngirṭeu in phurrit zan, thinheng hngirṭeunak nan nunnak kha khat thei. Nanmah le nanmah nan zoh tikah, nupi pasal nan zoh awk tikah, innsungsang kawhhran ah mipi maw, nanmah thawi pehtlaimi nan zoh tikah, hi vek minung um thei teh. Nupi pasal tla ih fala tlangval pawl ka lo sim cia ding. Nan duh zet ahcun, ei, hi vek lawmawm leitlun ah mi fel an um ke maw, mi ṭha an um ke maw, nan vun ti ning, nangmah te, bawihte, nangmah lo hi cun leitlun nun man um ke maw? Nangmah na um hmu cun leitlun hmuahhmuah hi a famkim thluh, nan ti ding. Nan vun nei awk thla khat thla hnih thla kum khat a kim cun nangmah vek hi cu leitlun ah hin, ai! Cucu leitlun minung pawl dan si maw? Cu kawhhran khuitawk khalah minung hi um khawm ih hmuahhmuah hi khai a tluksiatnak ruang ih suakmi kan sungmiril, kan khuaruahnak khal hi Pathian ih duh lo zawng ih khuaruat ringring a si. Na khuaruahnak ih a ṭha na timi ruang khan na thinlung lawng hnainak la seh. Bawipa nangmah ih duhmi si lawng famkim seh timi lawng kan ret thei ding si. Kan tluksiatnak in ka thok sal ing netabik ah kan tluksiatnak in kan thlarau pehzom awknak a siat Pathian hmai mithi kan si, a ral kan si, kan dinhmun kan ro kha kan sung thluh. Pathian hmai sin, a fa sin ral kan si, a duh lo zawng kan duh ih, a huat zawng kan duh ih, a huat zawng kha nuam kan ti, kan tisa in. Pathian thawi a kal aw zomi si cun ahcun kan thihnak. Cun kan thlarau khal hi a siat thihnak ah a feh zo ih, kan taksa khal hi thihnak lamzin pan kan si. Nuam kan timi khal Pathian duh lo zawng si. Cun nitin kan nunnak kanmah cu zero kan si zawng tlaknak ding kan nei nawn lo khuitawk hmanah. Kawhhran pakhat in seh, minung pakhat cio tu hnak ih tlaksiatnak ding san khui hmanah um nawn lo. A niam tein kan thok zo, zero kan si ruang. Amah Pathian kha kan nunnak a phuangsuak sawn ding a si. Cun hi tluksiatnak timi, milai tluksiatnak kan theih fiang a si cun, kan kiangkap ah minung a tlusiami, a santlai lomi kan hmuh tikah, aw, Pathian an ṭul si. Lamlak ah na unau sungkhat pawl a nat tikah, na kawk dah maw, unau na? Kawk nan um maw? Khuasik lu na a si lo le, besia zet kha kawk nan um maw? Na na tuk aw, mi aa na si nan ti dah maw? Ti dah lo, cuvek thotho in thlarau lamah tisa sualnak ah a tlusiami pawl hi an duh ruang zohman um lo. Zohman zutama si duh um lo, zohman in mi relsiat si duh an um lo, zohman in thil ṭha lo tuah duh an um lo. Sihmanhsehla khai tluksiatnak, milai tluksiatnak ruangah famkim lonak nung nitin a nungmi an si. Curuangah kanmah hmangin Pathian in thil ṭha tuah duh ruangah keimah thawn a pehtlaimi a si timi sawn kanmah nunnak Pathian hman phuansuaknak sawn a si. Amen. Pathian in hi a tlusia zomi pawl kan zaten Thlarau Thianghlim in lam hruai in a famkimi nunah nitin lam hruai rero sawnmi a si. Pathian min thangṭhat si ko.